Haan arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Bagadugan, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito pong Aldaw na Ninin Wednesday. Merkulis po nganyan. Petsa 11 sa bulan, mga dugang kan Febrero 2026. Happy Feb-Ibig month. Kumusta na ka mo? Iguana day pa. Pag-iguana, siguro po nindo na day magkaiguanin pag-iwal-iwal sa Valentine. Sayang man. Ha? Nurture the love everyday. Diba sabi baga Jerome? Akala ko niya sa AIDS nagsisimula ang happiness. Sa'yo pala. Ayos ano, ha? Alright, ako po sa lingkod, Mardela yung iba sa dito na pero tiyan. Iliba na po kita mga tugang hanggang 12 o'clock para po sa mga impormasyon, mga istorya, pangyayari sa palibot. Kasarabay, siyempre dyan ang bulos kan impormasyon na magali sa luwa sa pagigan Mega Force Patrol. Yaon dyan mga kababayan, giribatan sa tuyang mga matitibay. May ghost na mga Mega Force Patrol sa pangyayari sa tuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yaon man sa 1st District si Paring Jomar Bien, lagadi po siya Santo Domingo to Tiwi and vice versa. Partner Al Armario, yan po sa City Hall, asin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Baby Angel Mustasa, yan po sa Legazpi Port District, asin sa Regional Center site. And siyempre, yan po sa Daraga area, kasabay ta dyan mga tugang si Joshua James Bino. Asin duman mga tugang sa Kapitolyo Provincial, yaon dyan si Karen Ada. Duman sa Mobile, at muyang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata. Kami po ka boss, mga kababayan, minapabalin sa rong maugmang morning, minasaludar, minapabalin sa rong maugmang pataratara. Sana po duman sa mga kababayan, tasain man kamo sa mundo, ay okay kamo. Sa mga nasa baligyan karamdaman, sana po maka-abanti na kita, marahay na, para makabelta po sa tuyo pong Aldaw na sabi nga ni kaya ni mga aktibidades. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. So, dahil na po kita magparahaloy pa mga tugang. Tugangan tatulog sa mga istorya, hali po dyan sa luwa sa bagian Mega Force Patrol. This time, Baby Angel Mustasa na sa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Hali ako duman, Sir Mar, sa pasusog mo tabi sa Kuya, Sir Mar. Nasusog ko, Sir Mar, na an head papalan ka na Philippine Charity Statistics Office, Albay. Ito, amiga ta, Sir Mar, na si Ma'am Nelly Loyola. Si Ma'am Nelly, paano? Tulo pagilaray na probinsya ang sakop niya? Dahil ko, Sir Marky, pagkakataon na maihapot iyan. Dahil hanggang duman lang ako, Sir Mar, sa guard. Okay. And coordinate kita duman, Sir Mar, sa opisina ni Ma'am Loyola. Dinara sa ID ko, hindi paabot sa concern na manungod nga ni sa naghahapot mo niya baga, Sir Mar, na operasyon kang small town lottery. Simbag sa Kuya, Sir Mar, kan pagbalik ng guard, may nagsunod na sarong staff. They pasinda, Sir Marky, go signal na halis sa intang central na opisina para makapagpaluwas min anuman na informasyon
magtugot sa ano man na interview manungod sa nasabing operasyon kan STL digdi sa probinsya kan Albay. Ay, bago na ang patakaran. Bago na, Sir Mar. Dati-dati baga. Madali yung kita duman. Di ko maramduman, Sir Mar, kung 2019 ako last na naglaog duman. Ikaman so, nagsugo duman pa sa steering sa kuya duman, Sir Mar. Iyo. Oh, di. Oo, and Anong sabi? duman, Sir Mar, sa pakikipaghuron ko sa mga individual duman, December 26 pa lang, Sir Mar, kung natama sa pagigiramdom ninda, iyan so ultimong sabi ninda na nagkaigwani na pagbola, tama ba, Sir Mar, ang term ko? Yes. Nag-draw. Nag-draw. Kaya so, sa small town lottery, December 26 iyan, 2025. And after kayan, Sir Mar, sagod sa presenting mo na nakauron tahali duman sa PCSO, wara nin operasyon na small town lottery, digdi sa probinsya kan Albay. Ayun. So, sabihin, daing operation ng small town lottery, sa man na parte kang probinsya. Yes po, Sir Mar. Kasaro man sa nasa tinawan ng permiso digdi dati, di ba? Yes po, Sir Mar. Pero kan December 26, yun ang yung pinaka-ultimo na kunyan, na pagbulat. Apo. And sabi naman, Sir Mar, after kaitong so naging desisyon nga ni na pundohon ini, nagkaigwa naman sinda o nagpadara sinda nin surat, bako nga ni sinda mismo halis na marining PCSO Albay, kundi itong surat na unsignatories daw po, Sir Pio, Sir Mar, hali po tabi sa central nindang opisina. Nag-address ini. Iyon, so nagtaukan prangkisa. Opo. Ang naka-address ini, Sir Mar, sa 18 mga lokal na gobyerno digdi sa tuyang probinsya, kaibahan itong susurat man ipigpadara dyan sa gobyerno provincial kan Albay, partikular na kay Albay Governor Noel Rosal. Manungod sa? Ito nga ito na pagpundo. Pagpapundo ka itong operasyon kan STL. Iyon. Day kang nako ang rason kung ngata. Iyan, Sir Mar, iyan talaga, Sir Mar, sa tigi-inireb ko dumana. Sa mas ito pakikipaghuron-huron ko sa mga niya. Makangala sa mga na pinapundo. Kaya nga ni, Sir Mar. Diba? So, sa pagiling ko kaya, base duman sa pagiling kong mga regulasyones, ang saraw sa mina nakakapapundo is kung ang operator dai nakakapagrimisa o kaya kulang ang naire-remit duman sa ipinangako niya bago sa tinawan ng prangkisa. Iyan, sabi ko basihan man, kabise so para kung pilang persenta ang ira-sirason man, kang gabos na pwedeng tawan. Apo. Iba dyan ang... Sir Mar, na hapot mo, kung anong surason, wala ko na ko, Sir Mar. yun ang gusto nating malaman eh. Apo. Di ba? Yun ang gusto nating malaman. Di din aram kung no arin mapuon giranay. Dahil din, Sir Mar, dahil din si maski gila-gila, Sir Mar, prior notice ngaya ko na posible ngayang pagbalik na ngayaan operasyon kayo, wala sila dyan informasyon. Kung kabos niya, Sir Mar, kung halimbawa sa ngayang gusto ngaya, posible ngayang magsurat, ipapartara sa central lindang opisina. Yan. So, ang maliwanag dyan is, nagpapundo kan operation ng STL, yung Philippine Charity Statistics Office, Central Office mismo. Yes po, Sir Mark. Ito mismo man nga ni signatories kan surat na ipigpadara duman sa mga respektibo mga LGUs as in sa provincial government of Albay. Roger, ayan. Malinaw dyan, Sir Mark, itong poon na December 27, sagod sa presente, Pebrero 11 na, wala nin operasyon nin STL, ano man ang mga munisipyo at syudad dito sa probinsya kan Albay. Iyon, may gag order naman pala si Ma'am Nini. Siring kanibang, di lang makaarog sa dar. Ano ka pa po? Di lang makaarog kay Director Rod. Ano ka pa po? Problema natin sa hindi yan bringing the government closer to the people. Bakyan ease of doing business. Ay, at saka ease of doing business. Apo. Ay, nako. Okay, sige. Anyway, Sir Mar, iyan, pasensya, yan lang sa nainireb ko duman. Wala akong maginibo, Sir Marta. Dahil nga ako nakalawag sa opisina. Hindi, pero at least naraman ta na. Nakapundo pala so piseso mismo. Yes po, Sir Mar. Bako na kung sisay man na pula, no? Bako man kung sisay man na
Pagkatapos, yun nga lang, ang spekulasyon. blanco tangon yan is, ano ang rason? Yes po, Sir Mar. Di ba kasi, mapapundo ang PCSO ning, ano yan, ning operation kang STL if may blatant violation kan regulasyon ninda. Yes po, Sir Siring Mar. kan mga nainot na nangyayari, kan mga nag-operate kaan. Oo, bako nga yan sa pagmando kung sisay ngayang politiko. Yan, oo. Maliwanag. Maliwanag, maski madalong digdi, Sir Mar, sa luwas dahil sa pagkuhan. Regards na lang kay Ma'am Nelly Loyol. May number pa pala yun ni ako, Sir Mar. Tighanap ko sa kuyang mahiwagang phonebook. Kaya nasusog ko, Sir Mar, so chat ko sa iyo. Naniyak ko si Ma'am Nelly Loyola pa pala, at PCSO Albay. Ayan, so dahil kitang magini mo, respeto tayo yan na sa indang pahayag na without the go signal, halis sa central office, kung pwede sila magtaramanungod kayan, dahil kitang magini mo dyan. Yes po, Sir Mar. Mahalat-halat kita. Yeah, pero magtaga o inirib ka magay, mara-mara yung matukdol mo kung ano may man ang talaga. Kasi ako, may nahiling ako from the circle kang mga circle kang mga nagpapataraya. Apo. Ano yan kung nag-rason? Garong hindi nakarimisa kita. Ayan, kaya gusto kong kutang kumpirma ron, dyan sa kunyan. Apo. Sa pieces. So, tapos hindi mo sa nakakaisi ka yan. Yeah. And sinda man lang pati nakakaram ka yan, Sir Mar. Roger on that. Okay, sige. So, yan, Sir Mar, ang mga istoryang remisa, haligi sa luwas, with Kuya Boy, Enzo Mustaza, DC7. Thank you very much. Baby Angel Mustaza. Ay, good morning kay the most awarded punong barangay. Sa muya pong pinagpipitagan ng EVP, Sir Glenn Barcelon. Good morning po. Na-inspire na naman ako na iling taga. Maliwanago na mata ko. Nailing ko tulo si Sir Glenn. Dati, arkanid, ko na namaanan dyan na ako dyan sa ibong na kwarto. Nasuriyaw ako. Pero ganyan, good vision. Lalo pag digdi pa sa ibong na irahay pa yun. Marirahay yun ng marahay. Okay. Mga tugang, so yan po ang follow-up nato dyan sa PCSO. Manood sa mga nagkapararapot. What happened, no? Pero yun lang may report, ha? Ang nakuha po na information ni Baby Angel, nagpadara ng surat ang PCSO Central Office sa mga lokal na gobyerno. Gobyerno provincial, asin sa mga alkalde, digdi po sa probinsya ng Albay, manungod po sa pagpundo kan operasyon kan STL kan December 27 na 2026. Ang last na bula, mga tugang, is December 26 after Christmas. And after that, December 27, up to this time, dahil po po tabi ng operasyon. Dahil man kaming nakuha na rason, taday sinda pwede magtaram. Di ba? Gusto tang aramon man kung piraso na re-remit, simpiraan na kukuha na mga kahirasan, mga tugang ka mga lokal na gobyerno, including ang ang mga barangang ganis, yung Congressional District Office, mayroon. May persentay dyan. Ang PNP, iba po yan. Tapos ang probinsya, saka munisipyo. Kung saan may operation po mga tugang ang small town lottery. Iyon po yan. So, sa legal na numbers game na pigtugutan po ang gobyerno na i-put up. And actually, kaya itong mga panahon na nag-ibang kami ni Sir Glenn duman sa mga meeting ang si Secretary, General Balutan pa ang pamayo ng PCSO. Talagang ang pangapudan kan sa pulisya, asin sa mga lokal na gobyerno na tabangan. Ano operation kaya? Kundi, may problema na naman. Pampira na yan na operator na sinarado. Kambisi, so, di ba? Pampira na operator kang yan. Kang inot, sinarado to, may nangyari po na, may nagadan baga. Di ba? Yan naman, sinarado naman. Sabi kan mga, yan, kansakuyang mga, mga sources, ngaya, garo ngaya, day naka-remit kitama. Yan yung sabi. Pero yan po dahil maman na confirmation, subject for confirmation po yan. Kaya nga nibig pa naman sa PCS, nganing masabutan tayo. Maramang kan tao.
kung sa inapapaduman, so sa inang pigtataya manungod po dyan. Yun ang purpose natin dyan. And wala ba ko sa ano pa man. Yo. Okay. O, bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Padagos po ang pagkundok tango niya ng seminar kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, DOST, kan Philippine Information Agency, asin kan Office of Civil Defense, together with the provincial government, para po dyan sa FIVOX InfoPress, Understanding and Communicating Mayon Volcano Hazards, and this is the FIVOX Information Products. Ngayon po tabi, adi, para duman sa mga kababayan. Ang purpose is, matawan po nin malinaw na mga dapat nagiribuhon ang satuya po ng mga information officers, mga taga-media, lalo na importante yun sinda sa pagdiseminar nin mga tamang impormasyon mga tugang sa publiko durante ka mga peryodo na nasa pag-aburido ang Bulkan Mayon. Tangani pong di magkausanin takot. Mana pa ay maging giya para po sa indang safety. Hiyo po yan ang saro sa mga nahiling niya to na ano yan, pigpahayagin ng purpose yan. And through the FIVOX InfoPress, ang DSTP box nagmamanukot mga tugang na mapakusog ang kapasidad kan mga partisipantes po dyan sa pagkomunikar nin malinaw, timely, and science-based information manangod po sa mayon volcano hazards. So, yan po tabi. Kaya padagos indangon yan dyan sa pag-restoryahan duman po sa Albay Farmers Bounty Village, sa Kamalig, sa Kabangan, para po mas malinawan ang mga dapat nagiribunasin, pati sa mga terminologies kayan. Okay. So, yun, sa mga kababayan na to, para po duman sa mga information officer, kasabay sa mga disaster risk reduction officers and employees, para po mas matawan po ning mas magayon na impormasyon. Pagkatapos garo ibibida man kan DOST sa iba nila mga produkto, mga programa na nadadangog po nindo minsan digdi sa tuya sa pigsasaro-saro yan diba sa programa tang diskusyon. Sa Biyernes siguro naman kita. Sa Biyernes siguro tang diskusyon. Hali po sa DOST Regional Office number 5 sa programang Pang-Agham. So diyan to pigi-presentan sa mga programa na makangalason nga ni dakulo na pala na. Ngunyan talang naaraman. It's good na nakipag-partner po sa CTCGB kaya nade-similar to po yan gabos-gabos sa mga programa ngayon. Magagayong palan. Magpon sa sa mga saradit niya itong mga kababayan. Late naman sarong oras na nag-abot pa sa naso. So nagdurulagan na naabot pa sa nahining pambansang ringto ng Pilipinas. Yung warning kang DOST. Good morning po kay Just Orlain. Good morning Tabi Papa Mar. Happy birthday po kay Jennifer Bilangel Jr. sa Inarado. Ayan, good morning po Tabi. And siyempre kay partner King Rinaldo. Good morning kay Sir Marlon Longabella. Good morning. Partner natin mga tugang pag-abot sa agrikultura. Ayan, Lakay ng Kalikasan Farm. Diyan po sa farm school na yan eh. Hindi na yan basta learning side for agriculture, kundi farm school na. Okay. So, duman po sa mga kababayan may paabiso po Tabi. Maglikay ka po mga ka-farmers tan sabi, igwangon niya na mga loko-loko na pigagamit mga tugang ang social media para manloko po ning mga kababayan partikular sa mga pobre. Ang sabi, mga tugang, pigpapadara. Ay, pangyari natin ito nagkunya nini. Ano na? Pigpapadarahan, mga tugang ning impormasyon, ang sa iyang magiging biktima. Na ngaya, may ma-receiving kamong 8,500 dali sa akap. Ang iba sa DSWD daayon ng mga pigte-text. No? Pigahagad ang full name, pati contact number. Tapos, maapod.
maparedirect sa GCash account ta ilalaog da sa payout. So, yun, sabi adi. Para tubod-tubod ka mukhaan. Ha? Mahak ning account tapos ma-message na maapo daw pamangkin na encoder. O yan ang mga sistema, ha? Tandaan niyo po ng mga style na yan. Mga too good to be true. May sindikato na naman garo na nagproliferar dyan gamit po ini. Yun, pinko warning baga kang ano yan, kang cyber crime, yung CICC, no? Na mag-ingat kita ngunyan, pati nga ni sa mga kapakusinyos, buda sa mga byudo. Di mag-ingat yun na Valentine's Day, ang subject kang love scam, romance scam. O ngunyan, uni naman, sa mga manango naman sa akap. Dahil tabi magparatabod-tubod sa mga pagtiteksendo, magkuha ka mo ng mga information, duman lang sa, ano yan, alba, kung DSWD yan, DSWD kung magkuha, kanta mga informasyon, tangani po, mga tugang na day ka mumasala, asin day, makompromiso ang sinong mga account, asin pati na sinong kwarta. O, tani style ng haragad kwarta, parang ngayon makuha mo ini, magpadara kang araw kini, pag napadara mo na, bye-bye, dahil mo na lang mailing, maski no aring paman. Goodbye, Philippines, sabi ninda. Okay? O, bueno, mga tugang, duwatan istorya. Nasa linya na mga tugang ang storya pong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, Director Mark, pakipakinabang ka na mga information ng mga na pinagdidiskuter digdi sa P-Box Info Press digdi sa Albay Farmers Bounty Village sa Farmers Auditorium. May kinaraman digdi sa unrest na sitwasyon kan na pulkang mayon. Nakilingan ko digdi sa resource speaker taon-taon dating pag-irebat at si Sir Regional Head kan PIA si Sir Dodds, Mr. Amel Marianito. Ang topic niya taon-taon iyon na maging mapanuri campaign dismissing disinformation in times of volcano crisis. Tamang-tama ini because of ining AI generated na mga pinapaluwas sa pagkiki-post na agrabar ang bulkang mayon na dahil man nagpuputok, nagpuputok na. Okay, yan di si Sir Dodds, midpidi ni sa ngaran na Dodds, Sir Amel Marianito, kan PIA. Sir, maray na aga po sa DCGB, si News Director Cindy Martila po, Sangkon. Sir Dodds, good morning. Papa Mar, good morning po. Good morning po. Director Dodds, kumusta po? Anong mga isisheta po dyan sa mga pag-iribat as in sa ibang mga stakeholders po dyan in connection kayo ni po na pag minimisartakan mga sala na papaluwas dyan sa mga social media tabi? Yes sir, primero gusto kong pasalamatan ang P-Box for coming up with this workshop seminar, Papa Mar. Kasi grabe talaga sa ngunyan ang dapat ang diskusaron pag-abot din sa tamang pagpaabot ng informasyon. I am monitoring sa DCGB sa usual po na mga interviews directly duman sa mga source talaga. And pasalamat kita, may mga siring kaini kita ng mga pigkakadali ta talaga na iluwas ang mga information bago kita papamar mainutan kang mga fake information and disinformation. Yes. So digdi po ngunyan dakulaw na bagay na ito baga na hiling ta na tama na pagpapaluwas kang info. May mga igwa kaya ngunyan kadakulan po yung mga pwedeng platform na kuhaan ng information. Halos lubos na ngunyan mga sources of information. Pero ang pinaka-the best na nangyari ngunyan digdi is haramon ta, ito bigapod po na communication protocol. Sisay ang source, painhali, sisay ang nagluwas kang information. So these are things that we are going to tackle siguro. And ngunyan nga nahiling ko digdi ngunyan sa primerong arangkada pa lang kang mga speakers niya to. Very valuable po, Papa Mar, ang information at igatawat abilidad. Magayon nila. And bako lang yan masisentro yan sa kunya sa mga maabot na aldaw. Bako lang masisentro ang mga naukudan nila dyan sa nangyayari sa bukid kundi pati sa iba pang klase ng disaster. Exactly, sir. Bako lang inidigdi sa mayon siguro. Sa ngunyan na multi-sector po ang anion pero dako lang bagay na may mga media practitioners kita na nakatutok dahil kita ang inot. Igwa kayo na pag-abot sa volcano kasi igwa kita bigapod na
information as full na pigbablar so information instead of making it clear. Gakaigwalugod ki mas lalong delikadong itong pigapod mi na dangerous complacency kasi sa dakulo na mga information minsan ang tao kaya nalugod nagsusunod because of nagiging complacent na papamar. So dito yan, ako lang bagay ini na multi stakeholder po ang aniyon. Yes, at saka sa iba man na mga nakahiling kan sa mga pinost baga na mga previous pang mga pictures o kaya in-enhance kang AI na grabe na nga dyan, ni-nervous man sa mga naon doon sa ibang lugar. Exactly, sir. Ang 2018 na trace na yan, 2018 po na eruption, pigagamit yan nun yan na i-enhance live, bubutangan nila nin live. Tapos, sa totoo lang bako man ito ang nangyayari digdi sa Mayon Volcano sa actual. So, pigagamit yan, that's why hilingon ta talaga itong mga nagpapaluwas ng information, lalo na kung sisay ang nagluluwas kayan. At yan siguro sa royan sa cover ko po sa lecture na opportunity that we have also to give information lalo na sa mga kaibanan sa media, sir. Yan, opo. Sir, bilang communication arm kan sa pong gobyerno, ano po ang sa imong na gustong ipaabot sa mga kababayan tayo nag-antabay po all over the Bicol region and saka inaabot po yung broadcast sa web? Yes, sir. Sa ngunyan, ang lalo na sa PIA, ang mandato is to amplify information and of course sabulon na talaga ito ng mga disinformation. Sa kabustabi ng mga nag-iinan nyo ganyan, it is very timely na kita po dabos maging mapanuri. Ito kitang kampanya papamar na maging mapanuri sa Philippine Information Agency dahil ang takunday kita natatawanan ng tamang impormasyon maski sa anong aspeto at angulo ng mga impormasyon magiging difícil po lalo na sa patuyang komunidad. Salamat, Tabi. Yes po, Tabi. Thank you very much, Director Dudes. Mga tugang Tabi, thank you so much sa dating station manager mo yan duman sa Kunyan. Dating station manager tayo duman sa Sorsogon, DCMS. Correct. Ali yan sa PBN Broadcasting Network Incorporated. Yun na yun. Sa purpose ko na nagpa-upload ka ning pagtelepo na ini sa purposely for media sa mga nagpapaluwas ki informasyon na ayun ang anit sabi ni Director Dodds na maging mapanuri para kita magluwas. Kaya nga ni araw gani imbis na kita base digdi sa mga pinag-atindiran niya to instead na kitaan paliwanag base digdi sa nangyari yawn man sa mga resource person iyon ang piga-interview niya to araw ka sa kay Director Teresito Bacolbol kana P-Box yan na i-live niya to kaso bago may mga term baga na arugan uson. Yan yung uson. Yan, pyroclastic density currents po yan. Pero digdi pagabot sa albay, piga po din ng uson. Ngunyan, after this, ito ang mga nagkaradalan sa digdi, iyon ang gagamito niya to for implementation purposes, base na digdi sa research, science-based na mga perspective na pinag-didiscuter ngunyan kan mga eksperto manungod yan sa pag-alboroto kan bulkang Mayon. Arog sa presente, ang sitwasyon kan bulkan is steady lava effusion na nangyayari. And mantenido so 6 km permanent danger zone, iyo ang mantenidong prohibido ang paglaog din mga tao, then so mga LGU, alertado perme pagkatapos so civil aviation gustong sabihin ining mga aeroplano dai pwede maglanirani dyan sa may bunganga kan bulkang Mayon. Kaya pala basado digdi sa mga nakakahuro niya to mga attendees digdi sa participantes digdi sa pagtelepo na ini Tabi Director Mar. Kaya pala nga namamalisyan mi dati ang aeroplano tumbok pasiring diyan sa direction sa Manila. Ngunyan ang aeroplano baliktad Manadalagan nung pasiring sa Sorsogon. Sa may dagat. Ikot na ta. Bawal nga ni magrani dyan sa may bunganga. Correct. Madukutan sa napala niyan kan Alpog. An engine sensitibo. Baka ka pwedeng gikanan na aksidente. Ano man na lunadan pang himpapawid Tabi Director Mar. Roger that. So mantenido na nasa alert level 3 ang Bulkan Mayon base sa mga nahiling po nila mga indicators kayan.
Correct. Pagkatapos may mga parameters na naman na basaran for aber nga halimbawa mag-iba na naman so sitwasyon kan bulkan na posibleng isakat sa alert level 4. Iyo yan ang styling ko. Iyon na naman ang pigahururonan tabi digdi Director Maroldo. So iba, dati nang pinagagamit i-implementar niya to. Roger. Lalo digdi sa satuya sa DCGB, mga communication protocols and kung ano bagang mga obserbasyon dahil kita basta minaapod dahil kita basta minabuga magiging kausa yan kika-relibungan in pagkatakot naturalmente sa satuya mga tagahinanyog. And piga-apodan niya to kada bisbaga si Miss Doreen Abilinde, Science Research Special. So mga eksperto dahil kita nagapaluwas na sa diri niya to na interpretasyon base sa mga na-experience niya, nahihiling niya to. And actually si Joshua nakaprintera digdi iyon naka-video digdi si Joshua. Talagang matindi na si Joshua. Iyon na talaga. Nag-interview pa i-employ digdi arog nga kaning taga sa broadcast sa media o to naka-live nag-interview live duman sa sa P-Box DOST P-Box. Iyon. Ang bida mailing man ako dyan adi. Kay banan ko si Ma'am Doreen duman sa programa mi kan nakaaging Merkules na diskusyon. Wala pa man. Sige, di bali. Okay. So, yan tabi Director Mar an pagororon digdi na pinagsasagi po matatapos ini at yan mga 2:30 in pagkahapon. Okay. Yan tabi Director Mar, ang sa tayo mga dagdag na informasyon na digdi sa Albay Farmers Bounty Village, Kabangan, Kamaligalbay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. At saka kay Director Dudes Marianito, kan Philippine Information Agency na kauron na po kasubago. Sa indo po, boss, standby lang. We will be back for more stories. Pakalisa mo po kini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bakong full solution ang charter change para dagos ng makortar ang korupsyon. Ini ang sinabi ni Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Lunen. Sinabi ni Lunen sa Strategic and Operation Planning kang Office of the Ombudsman sa Baguio City. Sigun pa sa iya na maski mangyari ang charter change, kung ano man na porma ng gobyerno sa nasyon na maipailing na adaptaron, kinakaipuhan na nakaangkla sa papel kang paghagad ng paninimbagan asin paglapag sa responsable sa korupsyon sa anuman na sitwasyon. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa.
Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Slimmering Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Slimmering, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang balik po na po tayo sa programa. Harap mo nga itong kunyang pong aldaw kung giraray si Mardela dahil ibang sadit sa naperutian. Yan. Oras natin ang bilis-bilis. Pumpiang 11. Pumpiang 11 May mga nagkurusog-kusog na naman yung buot ka mo ha. Hiraon ka mo dyan sa iba-ibang mga lugar. Alright. O, dumang po sa mga kababayan niya to, mga tugang, padagos na nga yan pong pagsubaybay padagos pa po ang bulkan mayon sa iyang effusive eruption. Bagang durdo-lay sa naman ang pahit niya. And then yan, pag may dakulang volume na nahulog mga tugang dyan sa bulkan, halisang ngimot, pababa, araw ka nakaaging aldaw dyan po sa Miisigali, inabot ng 4 kilometros. Sabi ko, ikaswapon ka nakaaging mga aldaw, duman niyang buminulos na ning Horalaba sa may parte kan Santo Domingo 3.77 kilometers. Pero ka nakaagi pong aldaw pizza 8 ruminagasa mga tugang dyan po sa Miisigali na nagkrear nga ni dakulang volume po ning abo na inilayog pa itaas na color brown. Iba-ibang klase depende sa nagluwas po dyan na kunyan. Mga previous na mga pagtuga na iguana ning ascolum, pag buminag yan, igwang minababa man pambaba. Maguna nga ni kito kan iba, ngayon ngayon luho. Tadyan nga nagbubot-tubot. Pero yan, naliksong kita ka ito ni Direktor Punong Bayan na hindi. Kunyan yan, yung bulos iyan. Pyroclastic density currents po yan na minaalin to tumang paitaas. So, yun na po yan, tabi. Sa panahon ko niyan, mga tugang, dahil pa man hiling na umabot na kita tulos mga tugang sa alert level 4. Sa ngunyan, mantinido po na alert level 3 ang bulkan mayon. Pero pag nagkusog ang mga parametros na pigbabantayan po ninda, arog kan ito po na sulfur dioxide emission, pag luminang kawon po yan, may posibilidad na itaas. Asin so iba pa na mga parameters arog kan iguana po nin mga lava fountaining o yung strombolian type of eruption that will lead mga tugang to explosive eruption. Ayan po, day pa yan po na, pero pipaganda sa nabaga. So mga nasa 7 to 8 kilometers ngaya na extended danger zone, maghanda sa ngaya kamo. Ara mo ang bulkan mayon, mga tugang may ibang ugali man talaga yan na minabigla na sana. Igwang mga panong kayto na daingani ning mga orindikasyon lamang, linog-linog o kaya kung ano pa man, bigla sanang puminos nga. Kaya baga, sagon-sangon yan, pinagamit mo yung kang Feebox, so ibang parametro, arog kan, spring
sources kan springs, yung mga burabo din sa palibot ng bulong, piglibot na ninda, kanag-agi pong aldaw. So, yan po ang nagkapira pong mga informasyon ta. Okay. Duman sa mga kababayan ta, mga tugang, magantabay sa napirmi sa abiso kan Feebox, abiso mga tugang kang APSIMO, kan MDRRMO o CDRRMO kung saan ka muna ka-star, magtiwala sila duman po sa sa mga opisyalista, manungod po dyan sa magiging sitwasyon kung ano pang mga dapat natong giribuhon. Okay? Tangani po na dahil kita magkawaragas. At ang iba, natatakot na nga pero dahil man pwedeng magkumpante. Natamili nga iarog sa nangay kan, dahil man nga nagkukusog, magkampante na kita, maglaglag din sa pinagbabawal, dahil po tabi pagibuhon tam, hindi yan maganda. Pusin magigito ng problema. Sabi ni Phil Balila, good morning, Sir Mar. Si Seos Gabriel Aguiles may laog tabi, igwa. Igwa tabi. Dahil man na postponement, okay? Kang klase, mga tugang sa tuya pong palibot. Alright. Sa mga kababayan, ang sabi, mga tugang papakusugon, kan administrasyon mo niyan, ang ang manungod po dyan sa coconut industry. Yan. Saro yan sa 21-point agenda na ipinag-raise naman po sa Legislative Executive Development Legislative Executive Department meeting kasuod sa Malacanang, yung pong LEDAC meeting, no? Nakasabay yung sa coconut na ang sabi, target talaga na magtanom ng 100 million na po ngayon ng nyug. Tangani ang target is baka export kita. Arugan nangyari ka mga panahon. Tako na yan mag-export niya kita, ganyan niya. Pero dapat talaga supportahan kimaray mga tugang ang kunyan. Ang mga paraoman ng nyug. Sa tama na padakula kayan, asin siyempre so tama na pagguti. Kaya lang, yan po yan. Kaya kinakaipuan, magpalista o magparehistro sinda duman mga tugang sa registry para po sa mga coconut farmers. Iba man yun po yung sa mga agriculture and fishery folks, diba? RSBSA ito. Hindi naman sa coconut naman, iba naman na registration yan. Sa PCA ang pikikibo. Ngunyan, pagka mo registrado dyan, pwede kang makasabay sa mga programa, mga tugang kang kang gobyerno na may mga benepisyong pigtatao, asin iba pa. Waro kayo na pagtanom ng nyug. Di ba? Siyempre mga ipo yung mga nursery, bubugtakan ng mga nurseries, asin iba pa. At ang ani po na may papagkuhaan kipang tanom, pwede ka mong makalaog dyan tabi. Okay? Alright. May abiso, mga tugang ang satuya po na Department of Health para duman sa mga kababayan niya to, most especially sa mga may hilang sa puso. Ang sabi, atamanon da po ang puso ngunyan na Valentine's Day. Atamanon ang mga puso. Yan ang patanid mga tugang ng Department of Health. Most especially ngunyan po napaparanina, ini pong aldaw ka mga puso. Na ngunyan po yan sa maabot na Sabado. Yan, okay? Sabi kang DOH, para da sa mga nagiinom, mga tugang ng maintenance, mahalaga na diretso ang pag-inom kan sendong bulong. Ayan ba? Dahil magparapuro palta. Ini, may katayuhan na maiwasan po ang paglalakang kondisyon, maging serious ang kondisyon, arag po kan hypertension, asin diabetes na pwedeng magresulta sa hilang sa puso. Ayan po tabi Kaya kung dapat daan na regular na mag-inom ng pigresetang maintenance medicine. And abiso kan DOH, naramo sa DOH drug price website kung saan pwedeng makabakal kang bulong na pinaka hababa ang presyo. O yan po tabi, dahil magpara patumpik-tumpik pa. Pag may reseta na inumon tabi, dahil magpara dunong-dunong, tangani pong dahil kita magkaigwa ng problema. Alright. Papa Mar, kumusta na tabi ang mga LGU na nagmamaot na magkaigwa nin pinag-aapod niya to na sanitary landfill? Ay, medyo daw difficile po yan. Bako karaw-karaw mo ang pag-put up ng sanitary landfill.
Kaya pinakamagayon nga ni ka, magsursigrigar kita. Talagang basura ta. And as much as possible, dyan ta na sana i-manage sa tuya pong mga lugar. And then ito na po, pagtapok pa yan sa, ipagtao pa sa LGU. Tamil doon ang pigbabayadan, hindi manungod ka yan. Alright. Congratulations pala, mga tugang, sa ano yan, sa Sangguniang Bayan kan Santo Domingo. Natapos na po mga tugang, so mga ano yan, mga uring-uding manungod po duman sa pagpasarkan 2026 budget na nagkakantidad din 224 million plus. Yeah. Pig-text ko si Councilor Dino kung pwede tang kaistoryahon ngunyan, tibad lamang madakop tadi kung bako busy. Kung bako busy, baka pwede tang ma-interview. Di kaya nagsimbag duman sa kunyan, sa text ko eh. Apudan ta, tibad lamang kung simbagong kita. Kung hindi busy, pag hindi, di wala tayong magagawa. Mga tugang, ang importante, naipasar na po yan. Kasi Councilor Dino, siya po sa Committee on Appropriations. Siya so nagsulong ka yan mga tugang sa plenaryo ninda para pagburtuhan yan. So sa primerong lotsada, mga tugang, dahil nakalusot, may mga question pa sa ibang mga pag-iriba. So after that, sinamiter giraray mga tugang, nagkaganing mga committee hearing. Tapos sinamiter giraray mga tugang sa ano, dahil talaga nagsimbag si Kagawad Dino, baka busy, no? Pagkatapos ka yan, mga tugang, nagkaganing mga committee hearing, dinarana sa ano yan, plenaryo kang kunyan, kang sanggunian, and then nagburutuan kasuod ma, naipasa na po yan gabos mga tugang na naayos na garo so mga pigi question man ka nagkapira po mga ano yan, mga kagawad, most especially sa paggamit kang pondo, as in pag-alokar ng mga pondo duman sa mga nahiling ninda na mas kinakaipuan ka mga tao araw kang tubig, mga tugang dyan po sa Santo Domingo. Ayan. So yan ang nagkapira po ng mga ano yan, abiso kan sa tuya po ng mga ano yan, nagiriba dyan. Good morning kay Councilor Joey Maristela. Classmate, good morning po tabi sa imo. Ano daw ang mga kunyan, programa na alokara naging budget so manungod dyan sa kunyan, sa mga sa agriculture. Putun tayo ini si Councilor Joey. Si classmate, good morning. Hello, good morning, Tabi. Yes, good morning, Councilor Joey Maristela on the line. Councilor, dahil ko nakakontak si Councilor Dino, ikaw na lang ang kaurunong ko. Ano yan? Naipasar na kasuod ma, so ano yan? So, 2026 budget para sa Santo Domingo, Tabi. Yun nga, tangkod mo niya dito sa pag-iriba, okay naman, naliwanagan naman talaga. And then, sugabos man na muya ninda, sinunod man kang pag-iriba. Kaya nga niya ako nag-motion na centralize so request ninda man ng supply. Ako na lang nag-motion. Ayun. All well that ends well. Yes. Naging ayos na nalinawan na sa mga kahaputan and then sa mga request man kan mga ibang kapag-iriban nindo na i-considerar man. Iyo, kaya nga ni tarong man ngayon na sistema para sa next na pagpasar ki executive budget dapat talaga planchado na para dahing duda. Tangan may proseso man talaga. Kumbaga dahil nakalusot kang primero pero sa ikaduhang lotsada nakalusot na nag-agi man sa tamang proseso. Iyo pa magayon nga ni sistema mi tagapos man talaga ng department at in-invite me. Ayun. Okay, now sa parte mo Tabi bilang chairman kang Committee on Agriculture, kamusta? Anong mga nakalinyadang programa duman sa iraram kang budget for 2026?
Yung nga nito, tabi, sa kalayukan salbasyon, Oho. bantay dagat. Yan, yung bantay dagat. Nailing ko piglunigan nito itong garo pwedeng tungtungan kan sa tuyang mga Coast Guard. Ay, iyo po tabi, may tayo nga ni, pirita po man ti former councilor Alex Galia, tayo man nga ni nag-initiate, nagurong kami, ginanong yung mga kitama, na nagkonsulta man kami sa executive na dapat man talagang buhay yung pangalagaan susang turekan sa Santo Domingo. Opo. Di ano yan? Iguanang magbabantay duman na Coast Guard duman sa ano yan? Coast Guard Station duman? So bantay dagat, although volunteer nga ni Sinda last month, sa ngunya, encourage ito nga ni na dapat kuya naman Sindas, majiw lamang sa Santo Domingo para igwa man lamang sa DH. Ayun. Ano yan? Igwa pa man na sa kayan. Iyo to na kuya minangani sa pig-ayos na maninda na nagbakal at katig para duman. Ang problema lang talaga Sumakina. Ayun. No. Bakali na kimakina. Iyo, luwayan. Okay, di ano po tabihan sa imong mensahe, Councilor Joey, sa mga ka-farmers na at sa mga kababayan tayo sa Santo Domingo po tabi? Sa mga farmer sa Santo Domingo, dahil po kamo magduwa-duwa kung ano man pang sendong request. Tako po, dahil man nagpapabayakan sa goyang obligasyon, siguro baka mabigda sinda, so farm to market road na mangyayari na, yan po ang ipapangagita na sana. Sa mga barangay na mapasirang kang BA, mag-prepare naman sinikan mga resolution ninda. Opo. Okay. Sige po tabi, Councilor. Maraming salamat. Thank you very much, Tabi Met, and God bless po sa programa. Thank you very much. Mga tugang Councilor Joey Maristela, kang Santo Domingo, in connection po kaya na pagkapasar na kang budget po ninda. And then, siyempre, yung pong mga programa manang sa agriculture, may pigbusol po ni mga tugang, and pasar na ang ordinansa, na-review na kang Sangguniang Palaluigan, ready for implementation na. Manungod po sa gulayang pambarangay. Yan. Di ba? At ang ani po na mas mapakusugta ang satuya po na mga produktong agrikultural sa baagi kang pagtatanom, pag-involto kan mga komunidad sa barangay. At then, siyempre kay po aning pondo. So, naon duman kasabay man yan duman sa funding mga tugang kan sa 2026 budget po ninda. And then, natural, dahil may batas na, pagkatapos may funding na, diretso na po ang implementation kaya. Kaharanda po kita mga kababayan. Sabi ko nga dapat garo planoon kimaray giraray. Tabaka kung pareyon itaranong mag-oversupply. lalong malugi. Dahil problema kagiyon yung maray na presyo. Di ba? Siguro pwede man ang planoon siguro yan. At ang ani po. Tapos implement the organic style mga tugan ng agriculture. Tagani po na dahil masyadong magastos mga tugang sa makulog sa bulsa ka mga farmers ta. Di ba? And then iproseso ang nagkaapirang basura na nabubulok sa mga hali sa saod, di ba? So mga sasiraan, pwedeng gibuon niya ng amino acid ato so mga mga sa inali sa prutas, inali mga tugang sa mga gulayon, yung pwedeng gilingon and then gibong fertilizer. Haluan mo yan ki chicken dung o kaya cow's manure. Di mariray na po yan na source mga tugang ng nitrogen, di ba? Yan naman, nagkakapira po mga dapat nagibuhon. And then, siyempre, magamit siguro, ini po na mga fasilidades pangkang gobyerno, partikular kan manungod sa pag-testing kang mga daga. Tanganing masabutan data. Yan pala number one, sabi ka mga ka-farmers mga experts na dapat nga ipatesting mo ang daga kung ano ang mga nyaon dyan na nutrients na presente asin ang mga wara. Tayo tuan sa imong kukurihiran. Tadipisil mga yan na dahil mo aram tapos isan ang tira mo, ito pala nga iguana, di sayang kang gastos mo. Di ba? Madisganar ka pa ngayang. Pero ngayon kung aram mo kung ano sukulang, iyan ang sa imong i-supplement naman, masaring magayon ang sa imong mga lugar na pagtatanuman and maging maray na produktibo ang sa imong mga kamautan. Yan, okay? So yan, tabi, mga kababayan, basta sa panahon po ngunyan na namamatian ta na po ang
kakaibang mga klase po ng panahon, yung climate change effect, chilling effect, sabi kang iba, namamatian ta na, naglalangkaw mga tugang ang dagat. Naglalangkaw ang tubig sa dagat dahil sa mga nagkakaturuno ng mga yelo duman sa may parte mga tugang na Antarctica. Pagkatapos, sigang kusugang mga bagyo. Dahil lang po mga tugang sa dahil mapugulo ng pag-init kang kinaban because of the climate change. So kanagaypuan po na gumibo ng mga lakdang para maprotehiran sa tuyang planeta para sustainable future. So dapat may mga policy measures na gibuhon para po sa clean earth na pig-apod niya to. Saro yan sa dapat talaga na imaris tayong reduce single-use plastics and then mag-promote mga tugan ng recycling and composting nganing mabawasan po ang satuyang mga basura. Waste reduction ni ka nga. And then siyempre yung pinag-ulayan ta ka nakaagi yung manungod po sa renewable energy. Pwede mag-invest sa solar, sa wind, at sa hydropower. And then yun, sa geothermal. And then suportaran rin yung mga green initiatives, green energy initiatives na pig-apod niya to. Tangani po na maging ariglado kita. Okay? And then yun, pagtanom ng kahoy o sa Sabado, so, local government unit kan Ligaspi. Taon-taon na pinagigibo po yan. Magtatanom na naman ng kahoy. Duman sinda, mga tugang sa ano yan. Sa sur na parte. Nganing maprotiran, mga tugang sa tuya pong makabubulda na sin mga wildlife. Suportahan ang reforestation effort. So, every year, sabi ko nga ikasod, madapat, bako lang tree planting ko di tree growing. Tangani na masiguro tang mabubuhay talaga yan. Tangan hindi masayang ang gastos kang gobyerno. Di ba? At saka ispersos ta. Mag-implementa ng mekanismo na talagang pag tinanong mo, balik-balikan, hindi lang for photo option. Di ba? Talagang sumabuhay. Tanganing may ang pagbilang, bago so actual na pagtanong mo niya na pagtanong mo sa kundi, pagbilang kaan, so pag nagtaralubo na. Di ba? And then pag may nagadan, salidahan tulos. Tangani po na kumapal ang kabundukan. Kumapal ang kagubatan. Nakaipuan po kasi pong mga wildlife para ma-maintain ang biodiversity. Yan, okay? And then, siyempre, pag-implementar kang sustainable agriculture. Di ba? Encourage organic farming and then reduce chemical pesticides. Ayan, pagsasabi ta na dapat pwede man sa gumibo ng saliritang fertilizer, mga tugang. Nasabi nga ni, bako man nga gradual na halion mo na, pwede man nga yung paniit-diit, pautay-utay, you is out mga tugang the chemical, fertilizers ta, yung mga synthetic fertilizers, para salidahan kang kunyan. Kaya mga organic, yung mga natural sa ginibo ta, out of the raw materials na ang budyo sa tuya pong mga uma. Di ba? Kaya bagabi ko para encourage kanina, pag nakaani ka na ngaya, di mo ngaya pag suluon niya na gininikan, tasabi kan Fertilizer Pesticide Authority, nakaurong taka ito na, iyan ngaya, may sustansya pa yan. Yan dahon ka na. Di mo ngaya pag ilubong mo sana. Dahil pag saloon, ilubong mo sana. Kaya pag-arado, ilubong mo sana ngayon dyan, baging sustansya pangandaga. Imbis kayong suluon mo yan. Di ba? Yan po tabi, mga kababayan, nagkakapira lang sa mga, pwede nga itong gibuhon, it is doable. Medyo laborious, sabi nga ni, ang pag-shift to organic agriculture. Pero, sure man kita na, ang pinagalanta, may maray man na, may maray man na indulensya sa lawas. Di ba? Because ay baga, what you eat is what you are. So, kung nagkaparakaong kita kan so so mga tigpaparabumban ta kiudong, bata, digdi sa Pilipinas, nabasa ko kaya na article na, kita nga digdi sa Pilipinas, mga maisugon nga kita. Mga maisugon nga kita. Binaon mo nga na, kita sa nangaya, ang sigidahon na, pigbubumbaning udong ang sadiritang pagkaon. Tama. Makagiraw mo ba gani? Kitang mga tao sana may voluntaryong nag-i-spray nin mga chemical as in pesticide
sa satuyang mga panom para protektaran daan mga ini. Ha? Pero ang ending, kita po ang nagkakaonin udong na yan. Hindi mo nagad bagay. Ha? O samantala, pwede man sanang kumibo mga tugang ning pamuksa ng peste. Gamit po ang lada. Di ba? May mga pingigiribo ng mga lakdang ganito po mga nasa sektor ng agrikultura. Kaya sabi nga ni mga tugang, minsan ngaya pati sa mga hayop naglilikay naman na kumaon mga tugang kan mga tinanom dahil toxic. Pero ngaya kita ngaya kampante. Yan, si Kagawad Dino. Hello, Kagawad. Good morning. Pasensya na. Nariling ko pa lang sa message. Ayun ba? Nasa po lang niya. Kung baka busy si Kagawad, okay lang naman. Okay. Kagawad, naka-schedule ako sa imo na maka-interview ka lamang ta. Maugma kita na naipasar na finally yung po na 2026 budget kan Santo Domingo sa pagi pa nga sa imo pong komitiba. Opo. Okay, so grano po tabi so naipasar na budget for the year? 200 million labi po. Ayun. Hindi ko na matandaan sa exact. Pasensya na. Ayun, 224 gano'n. Okay, so 224. Yeah, 224. So ano yung tabi, mga Kagawad? Anong mga kunyan? Anong mga vital projects po na kaipuan talaga na itautas sa mga kababayan taan napunduan po duman? Yaon po sa tubig. Yaon po sa park, sa continuation kan park. Sa 21st centennial po inere. Yes, apa. And so mga flagship project ni Mayor na gusto niyang i-implementar. Apa. Ayun, di kunya na yan, dire-diretso na mag-aandaran sa tuya po na kunyan. Pero ano yan, for review pa yan kang sangguniang panlalawigan? Ayun po, siyempre po, maagi pa ini sa panlalawigan for review. Ayun, okay. Pero at least dakulang kagianan yan, tanabunlutan ng tunok. Ayun po. Alam mo, kay baga, natural na po bagay yan sa sarong arugan sanggunian, nasa demokrasya po nga po. Minsan may matagkaka-uroyot, nagkaka-uroyot ka, boss. So, party po yan. So, ngunyan, may mga concerns pa po sa ibang mga councilors, may mga observations na inundraman po kan executive. Ayun, party kang proseso yan. Party kang proseso. Party kang proseso. Ayun. Ngunyan, nagka-uroyot po para po maninis sa ikakaray sa po sa tuya pong banwaan. Ayan. And this time, pwede nang magtukar ng iba pang mga tema naman ang sa tuya pong sanggunian. Pwede na po. Dahil na po kita duman nakukulong sa Section 323 kan local government doon na dapat hanggang day napapasara sa budget, yun lang po dapat ang pagtutukaron ka sa sanggunian. Opo. Congratulations po tabi, Councilor Dino, sa masigasig po ninyong pagpursigin na talagang maisulong yan, maipasar ka nga ning dire-diretso pong ma-implementar ang mga programa dyan. Iyo po. Salamat man po sa Indo. Ayun, opo. Baka po may gusto ka pong ipaabot sa mga kababayan tang mga Domingueño tabi, Councilor. Please go ahead po tabi. Ang sanggunian po, yaon pirmi ang serbisyo para sa bilog na taga Santo Domingo po. Asahan po nindo yan po. Thank you. Thank you very much. Ayan. Ikaw, Dino, salamat po tabi. Kumusta kay mama mo? Okay. Ayan. Okay po. Thank you very much. Ayan. Mga tugang Councilor Dino Sortida, Chairman Committee on Appropriations kan Sanggunang Bayan po ka Santo Domingo Albay, in connection po kaya na pagkakapasarkan budget kasudma 224 million para po sa mga programa dyan po Santo Domingo kasarabay po sa tubig, so mga bulong, sa parke, asin iba pa mga major programs mga tugang kang alkalde ni Mayor Nomar Bong Banda. Okay. So abangan ta po ang magiging kapaladan kayan budget na yan na pinasarkan sa Sangguniang Bayan sa review kang sangguniang panlalawigan. We just pray na dahil na rin maging problema dyan po sa sangguniang panlalawigan. Taganing dire-diretso na tabata may emerensya man na pinag-atabangan ta. Igwaman po ni mga kababayan kita na piga-abangan yan pong manungod po sa Mayon Volcano. Alright, so nag-preparar man tabi. Okay? Mga kababayan natin, oras alas 11:40 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Tanduay,
Celebrating 170 years of ROM excellence. Tibay ng loob, tibay tanduay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Ay! Naka-off? Naka-off ba? Ha? Oh, ito, umandar ito. Ba't umandar ito? Ano nangyari? Oh, wala. Sandali ha. Ito sa kabila. Ayan. Alright. Mga duga, sino lang kasama natin ngayon? Si Chief Ramir pa? Ang kasama ta? Si Ronald na? Si Ronald Baldo na pang kasama natin. Out na po si Chief Ramir. Yeah. Alright, mga dugang. So, dire-diretso na kita sa mga impormasyon, mga pangyayari po sa tuyapong palibot. Nasa linyang lalaking pasiguro pirmi. Joshua James Bino, Pade, good morning! Good morning, Sir Mar! Ay, Pade! Good morning! Sabi ka na dangog ko, Lab, hanggang 15 na lang kita mamahalin. Bakit? Para wala nang katapusan.
Hashtag sweldo. Hashtag sweldo. Alright, sige. Kumusta dyan? Yes, Sir Mar, ang pagkakaigwanin kapansanan, bako man kaulangan, Correct. para makapili nin mga leader. Yes. Aha. Ang gabos man tabi, Sir Mar, may karapatan at sinang eleksyon, inclusive, para sa gabos. Yes. Yan, Sir Mar, na mensaheng pinagpapaliwanag kasubago ni Sir Andy Toledo, an election officer sa munisipyo Candaraga, Albay, dahilan ta kasubago medyo nahadit tabaka wara ki mag-abot ta maoranon, pero kan maghuraw-huraw tabi, Sir Mar, nagpuunang rusoon ng mga katugangan niya to ng mga PWDs na pinagkukondusir, Sir Mar, na special satellite registration exclusive lang para sa mga PWDs digdi sa munisipyo Candaraga, Albay. Susog sa initial, Sir Mar, na datos, igwa naman kina sa 16 na mga individual ang nairehistro tabi, Sir Mar, bilang botante para nga na preparasyon ini sa nag-aadang-adang na barangay asin SK election sa November 2026. Kung kaya nagpasalamat mo niyan si Sir Andy Toledo sa mga magurang, Sir Mar, takadaklan digdi mga teenager na talagang nag-effort man na ibahan sa indang mga aki na makapagparehistro bilang botante. Kaso bago nga ni Sir Mar, may kauron ako, 24 years old na, so aki na may kumbaga person with disability, 24 years old, and first time na ma-participar sa eleksyon. Ngunyan na taon tabi, Sir Martin, kaya sigun sa inda, dako lang tabang man talaga, ining ganing aktibidad na naisipan kan Comelec digdi sa Daraga, at least natawan kitchen sa tabi, Sir Mar, itong mga PWDs na itong katugangan, na sinda makapagparehistro and makapagpartisipar para, Sir Mar, sa maabot na eleksyon. Ngunyan, madurar ining special satellite registration para sa mga PWDs, sundo ini, Sir Mar, taod na hapon, maghahalat sa mga taga-Comelec para makapag-accommodate pa. Hindi pa na gustong magparehistro, kung kaya so iba na gusto pang maghabol, down, Sir Mar, sa building kan Simon of Cyrene, bigdiyan, Sir Mar, sa Barangay Banyag, tatubangan lang kan Daraga Doctors Hospital. Initially, Diyos, pirana ang nakarehistro? 16. 16? Ayun, kaya nilibagan mga kapamilya, di. Yan, very good. Roger. Kaya kadaklan, mga may Sir Mar, may 16 years old, 17, pwede na sinda sa SK. Yes. And igwaman so na nga, nakasubago, 24 years old, sabi na Torni Bunaw, duwa na nga ang balota mo. So pang SK, buda sa pang regular voter, pero ang sistema tabi, Sir Mar, kung nalimbawa ang sarong PWD, dahil man makakasurat, or dahil makakahiling, kahit mga pangaran, may assistor, na kasabay kang pag-register kan botante, may form man, Sir Mar, na pig-fill upan so assistor, kapamilya, and sinda suma-assist duman sa botante sa aktual na pagboto. Sir Mar, kan eleksyon. Yan, sa aldaw ng pagboto, sindaan masabay duman and ma-assister duman sa kunyan. Matabang duman sa ano yan. Pero bako sina mabuto, aputon nila itong PWD, ano nga yung kursunada mo sa alkalde, si Mardila o si Joshua? Enroll lang. Pag enroll, Sir Mar, babasahon, sulistahan kan mga pangaran. Papapilion man giraray so PWD. Tapos, siya ang takong sa barangay election, siya ang masurat kan pangaran. So, assistor. Yes, tabatangan yan, kunyang bagayan. Manual. Masurat. Kaya, importante sa assistor, na ang sabi nga ni tiga encourage na so may trust and confidence, so PWD pwedeng kamag-anak or so guardian, kumusta so talagang pinagkakatiwalaan niya na ang isusurat ng God, so talagang sasabihin niya man na pangaran. Yan, ang medyo magiging challenge man lang dyan kung in kaso pag-abot kang aldaw kang eleksyon, kung may kaulangan man so assistor.
O kung... Ang sistema, Sir Mar, halimbawa asistor, halimbawa sa magurang, may special hour man baga, may special na oras man para sa mga PWDs. Correct. Na 6 to 7 a.m. Pwedeng painuton. As pagkatapos, di sila naman sumaboto. Roger on that. Okay, sige. So yan tabi, Sir Mar, na initial na dalagan, ining pinagsusubaybayan niya to, special satellite registration para sa mga PWDs. Tigdi Sir Mar sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Magatugang yan po ang pagtugay kay Kastang Pag-iriba dyan po sa special na aldaw para po sa mga PWD para po makapag-resto dyan po sa Banwaan Candaraga. Yan. Kanakaging aldaw na interview ta si Sir Andy Toledo in connection kayan, ang Comelec Election Supervisor dyan po sa Daraga na pinagtalaan nindaan aldaw na inipit sa 11 para sa mga PWD in coordination with the Simon of Cyrene. Nasa ro po ini na NGO na nagtatabang para po sa mga kababayan nato na na may mga physically challenged, ano. Pati nga ni kay ito so paggibo ning mobilities yan salagang kunyan sinda nakatutok sinda diyan pati ang pagpautob kang accessibility law yaon diyan sa Simon of Cyrene talaga ngunyan on sa election naman tinaon nila so building ninda so sarong hall duman nadakula man tangani na duman gibuhon an special satellite registration for PWDs kan mga tagan Daraga. Ayo. So iniribanan, iwan na pong disease hanggang hapon pa po yan tabi. So mga kababayan ta doon sa Daraga na may mga may mga family member na PWD dito po ipagtago sinda. Luwas na po sinda and isalakta sa komunidad tanganin pong mas matawan sinda ng tiwala sa sadiri. No, dito pagtago. Ito pagtago. So sabi nga ni kayan, maski PWD may kaninang ka, may karapatan ka man mga tuga na magpili kang gusto mo na maging leader sa imong komunidad, partikular sa barangay. Yan, okay? Bueno, hello kay Benji the Pogi. Listening ngayon to your program Idol Mar. Siring man si Bing Ben Boris, good morning. And then si Don Miguel Chiel de Vera is also watching. Pangyari. Mura na pag-aga tabi, Don Miguel. Don Chiel, good morning. At saka siyempre, so mga kunyan, pipawot magluto. Hali ka mong ligaspi, umapaligaspi ka mo. Di ka mo maglingaw na mag-apit yan po sa yan, sa Masetas Food House. Diyan po kay Meo na di Vera sa Lidong. At malay nyo pag habang nagkakaon ko na, matnailing sinasinaw-sinaw duman. So, igo pala nga panigdi ngayon pang landscape na mga gapo buda ngayon may mga pananong nga di magbakal na ka mo diretso. And then good morning man sa FIWIS Enterprises. Yan, kay po yung mga VHF Radio, UHF Radio, mga 40 meter, mga POC, antena sa Sinibapa. Pasyal kayo dyan, hanapon nila sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Okay? And then kung gusto nindo na medyo ngaya may burubak up bang kamus, manungod po sa kuryente. Pasyal ka mo dyan sa Rasan God Solar Corporation. Basta Solar Sun God. Para mga partners natin yan. Para po, sabi nga ni Ken, katabang kita sa pag-mitigar kan sobrang init kang kinaban. Okay. Papa Mar, magayong bagay itong pig-discuss mo manungod po dyan sa mga pananom na pigsisumpit ang kibuki, udong. At ang iyo, mga makusugong yun, mangkusong ng buota. Kung sungayop nagdilikay, napakaunon tangaya, kan sa mga sinurumpit niya, tatoksik ngayaan, pero kita mga tugang kampante, na minakaon, basta na ilintang karong yung preskuman. Kikagat at tulos. Kung ang problema yung pagkagat mo ngaya, kan frutas o gulayon, malog mo yung chemical na itong pamatay peste, o yung pong pesticide, malog sa lawas. Orugasin ng maray po yan. Mga tanong, makahadit po yan, makahadit. Diba? Dahil siyempre, mga chemical, sabi nga ni mga cancer-causing, chemicals yan. Hormonal imbalance sa cause, pagkaraot po kan immune system. Okay? So, yan po tabi, adi. Habang nakadepende kita dyan,
sa industrial farming ta kunyang bagay sa ibang mga nasyon most especially kunyan sinde talagang mass production. So inalterin sa mga ano yan so mga tama sana so natural na sistema kang pagpadakula as in pagpadakul ng mga produkto talagang ginibuan ng paagi. May mga ano yan mga pinirilisindang mga pinaghalo-halo sa mga matitibay, masarig, makusog, genetically modified na, yun na, tabi, para mas madali ngayong produksyon ta. Yan. Kaya yan, kargado mga tugang king mga abono. Ayan, okay. So, kita siguro, bilang mga konsumidor, para masolusyonan tayan, ay di support na po sa mga organic as in locally grown na mga produkto. Dahil sa opera sa mas healthy, makakabawas pa kita sa exposure mga tugang sa mga peligroso o delikadong kemikal. Iyo. Dapat na maging critical man kita sa kung sain nga hali yan na pagkakaon mo. Dapat piliun suligtas as in tunay na pagkaon. Di ba? Para po dyan sa parte kang food safety advocates sa atin. Okay? Alright. O paano tabi? Ako'y iskeda na. Hindi po sa programa ko niyan po na pagkaaga. Salamat po na maray. Sa pangarap mo kabilog na tropa, ang Mega Force Patrol, si Kuya Nalbaldo, bago si Papa Jing ang kasabay ta, si Chief Ramir, kauman si Jerome Nico Martinez, sa DCGB Social Media Department sa pong IT, si Jenny, si Nicole at saka si Ciara, yan po sa newsroom, si Boy sa mobile. Ako po si Mardila Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee sa programang Bareta alas 12, masunod na. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes,